Со Ахмадова ю, Ойтарара яхархо ю, тайпана турко ю. Ас сайн мардененах лаьцна дуьйцур ду, и чӀогӀа денал долуш зуда хилла и, цӀера Эльстинчара АюбовгӀера хилла иза. ТӀаккха суна со марнанас дийцара цунах лаьцна. ТӀаккха чӀогӀа дика стаг хилла, вай дохийна дигале хилла и еана сан мардедега. ТӀаккха дуьххьарлера йоӀ дуьнен чу яьллачул тӀаьхьа исс бер делла цуьнан, цул тӀаьхьа дуьнен чу ваьлла хилла сан марда. ТӀаккха цкъа иштта шена хӀара бохам хилла олий, и доьзалхо велчий цхьа тийна-таьӀна ца Ӏаш, цхьа денал долуш чекхйолуш хилла и цаьрца марзхошций. Юха вай Сибрех дуьгучу хенахь, марда, марнана, марваша, марвешин зуда, хӀара хӀокхуьнан цӀийнан да ша берш дӀабахана уьш циге. ДӀакхаьчча, церах хӀара цхьаъ бен ца вуьсу ша берш белла-кх. Ткъа оцу марвешин кхо бер дисина хилла. И жима хилла йоӀ а елла, важа доккха шиъ дисина. Юха и бераш цо хьалакхиош, наха шайн бераш, шен бераш лела ца луш, да-нана цхьаьна хилчий детдом луш, мацалла ца далийта гӀерташ вай нохчаша шайн ма-хуьллу кӀелхьара даха гӀерташ иштта лелочу хенахь, и бераш шех дӀакъастана кхоьруш шен мардас аьлла хилла цуьнга: «Хьо тӀах аьлла ю, хьо деналехь ю, хьо тхол гӀоле юьсур ю», аьлла, иштта цхьа хууш санна мардас шега аьлла дела, и бераш дӀа ца луш, шенаш уьш хене даха гӀерташ, иштта тасаелла йолуш хилла. ТӀаккха гӀу яккха боьлхуш хилла цигахь тигарий. Оцу тигаршций наравне гӀу яккха йоьдуш хилла иза. И гӀу яккха а йоккхий, цу чу кол тухий, кхана продолжение цӀа йогӀуша, оцу любой стаг йоккхучу кепара и гӀу йоккхуш, и доьзал хене боккхуш яра иза. Цигахь луш долу карточка дайна-кх цуьнан тӀаккха. 12 де иштта дисина хилла боху, и бутт чекхбала, кхин карточка дала цунна, яа карточка йицлуш хилла балхахь волчунна. ТӀаккха ша хӀун дийр ду ца хууш, оцу буьйсанна и мацалла дала бераш дӀадийшийна, Ӏуьйранна делахь хи деана, хи хехкийна цхьаъ дийр ду-кх ша аьлла, Ӏуьйре шен тиша буха бой тӀе а кхоьллина, хин ведар а эцна, иштта буто бина болу шанах иштта хи эца Ӏуьрг доккхий, цига хьаоьцуш ведар чу оццу меттиг хилла, цкъа цу чохь чӀара лаьцна аьлла, цхьана дийнахь хезна ца хилла, хӀара яхана, яхана хӀокху ведар чу ма Ӏоьттина, и ведар чохь сеца луш чӀара чу беана-кх цунна. И цуьнгахь буй хиъча, мацалла хӀуъа дийр долуш бӀаьрзделла долу наха шена цхьаъ дахьа аьлла, шена тӀера хьаяьккхина и буха бой, оцу ведар тӀе а тесна, и ведар дан дийна едда, едда, едда цӀа кхаьччара, цӀа кхаьччи, оцу бераш дӀаалахь аьлла, уьш самадовле, и чӀара лела а бина, шен цхьа хӀума къайлаха дӀаюьйш меттиг хилла цуьнан, ши ога доьттинчу санна, чохь цхьа ога а долуш. Оцу чу и чӀара дӀа а биллина, хӀора денбакъош и 12 де дӀадаллалц оцу берашна чӀара бакъош хене яьлла иза. Цул тӀаьхьа и ши кӀант онда ваьлла, оцу шина кӀанта гӀо деш, цӀенош дина цо цигахь нехан доцчу кепара. ЦӀаллиг цӀа иза шен марвешин кӀанте хьалха кхайкхиний бен, шен кӀанте кхойкхуш ца хилла цо, тӀаккха цунна оцу цӀенош чу шина чохь хӀара кӀант Ӏаш хилла, важа ши йоӀ нехан цӀен тӀе яхана дӀанисъелла, оцу шен марвешин кӀантана зуда ялийна цо цу чу, цигахь дохийна дигчахь. Зуда ялийна цигахь, иштта охьахаийна цо иза, тӀаккха шен да-нана цхьаьна долчаьрга иштта ялош ца хилла, цо ялийна цӀаллиг цӀа хӀара сан марвеши вара аьлла дӀатоттуш цо ца хилла, оцу марвешин кӀанта, зудчо, нана олуш, цӀа баьхкичий, оцу шайн выселенера цӀа баьхкичий, оцу жимах волчунна хила дезаш долу декъа кертахь и шен марвешин кӀант, шен нус охьахаийна цо. Дика-во хилчий, массо а хӀуманна и цӀаллиг цӀа ша лелийна волу оцу шен доьзална юкъахь кӀентан берашка иза иштта марвеши ву ца олуьйтуш, шен волуш санна, нахана тӀаьххьалц и хиъ дац бахара. Оццул лелийна хаза и шен марвешин доьзал, шен доьзал кога хӀоттийна, денал долуш стаг хилла-кх иза.